Yoo, Ablade abii, Odehe abii, nyɛmimɛi srɔtoi ni asumɔɔ kɛ Ga-Dangme, biɛ kɛ maŋbii fɛɛ, omanye ji omanye, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ hu, akɛ Nyɔŋmɔ dromɔ naa, egbele gbɛ eha wɔ, ni wɔna wɔyi, akɛ gbɔmɔ adesa. Ŋmɛnɛ Nyɔŋmɔ dromɔ naa wɔle eshɛ lumɔ ekome nɔ. Wɔkɛ lɛ baana sane baana kɛba jɛmɛ nɔ. Wɔsumɔɔ akɛ efee nikasemɔ nɔ ko kɛha nyɛ. Blema saji, bɔ ni tsɛmɛi je lumɔ shishi to eha, kɛ la tɔkpaa, kɛ he ni pɔtɛɛ ni esa akɛ aye lumɔ. Ni enɛɛmɛi kɛji wɔna ni wɔyɔse, ekɛ toiŋjɔlɛ kɛ nɔyaa baaba Ga-Dangme. Mɔ ni yɔɔ tsuɔ tsɛmɛi ji nyɛbi kɛ nɔ fɛɛ nɔ ansamba. Ŋmɛnɛ wɔle eshɛ wɔtsɛ ekome nɔ. Wɔkɛ lɛ baana sane gba. Tsɛ Ataa, ofainɛ miibɔ nyɛ mli. Omanye ba, omanye ba. Ofainɛ te oyɔɔ tɛŋŋ? Miibo ba. Miibɔ dromɔ yi. Ofainɛ, migbɛi ji Ansamba, ofainɛ bo hu? Atsɛɔ mi Nii Ayitey Kane, ni ji Kɛntɛŋ Kaneshie Maŋtsɛ. Kaneshie Maŋtsɛ. Wow. Ofainɛ ni otsɔɔ wɔ omlitsɔ fioo, otsɔɔ akɛ onyɛsɛɛ kɛ otsɛsɛɛ. Okay, okay. Migbɛi diɛŋtsɛ ji James Odartey Lamptey. Ni minyɛ atsɛɔ lɛ Florence Amarkwei, ejɛ Ashong Amarkwei yɛ Sakumo Paman. Ni ji amɛ, ni kɛ Sakumo ba, ni ji Ashong Amarkwei. Ni mitsɛ hu lɛ, atsɛɔ lɛ Paul Lankei Lamptey. Lɛ hu ejɛ Lante Djan We. Shi emami yafee Teiko Ansa biyoo. Hewɔ bɛ mifa hu jɛ Asɛrɛ Fropong We. Wow. Hewɔ bɛ fa jɛ Sakumo tsu shi. Ni fa hu Asɛrɛ mli. Asɛrɛ mli. Ei. Asɛrɛ mli, Lante Djan We kɛ Fropong We. Okay. Yoo, Ablade abii, bɛ agbɛ wɔna mɔ ni wɔkɛ lɛ baana sane gba, otsɔɔ akɛ Nii Kane, ni ekɛɛ ehɔ Asɛrɛ mli. Hewɔ wɔbaanu koni ekɛ wɔ abote Asɛrɛ yinɔ sane fioo ni wɔna bɔ ni shikamɔ yɔɔ eha. Tsɛ Ataa aloo Nii Kane, ofainɛ yɛ shiwaa. Kɛ akɛɛ Asɛrɛ, te shishi? Kɛ akɛɛ Asɛrɛ, tsɔɔ akɛ owie Ga, otsɛ Ga. Because Asɛrɛ miibato Ga klɛŋklɛŋ. Amɛjɛ Ayawaso, ni ji wɔnyɛmimɛi kɛ wɔnashishimɛi. Ni amɛjɛ maŋ he ni amɛjɛ kɛba. Amɛbato Ayawaso. Ni amɛhɔ Ayawaso aahu 1680. Ni amɛshi Ayawaso kɛbato Ga. Otsɔɔ akɛ shi bɛ Asɛrɛmɛi yɛ naanɔ klɛŋklɛŋ ji Ayawaso. Ofainɛ. Ayi, atsɛɔ lɛ Ayi, ni ji Ayi Okum Frimpong, Ewaso. Okay. Bɛ, Ayawaso, Ayawaso. Shi ni amɛba, Soo ji be ni amɛbashɛ Gɔŋ. Gɔŋ nɔ, abɛ gbɛ yɛ mli. Okay. Shi ni Ayi wa jɛmɛ Soo lɛ. Hewɔ ni atsɛɔ jɛmɛ Ayiwaso, Ayiwaso, dani atsɛɔ jɛmɛ Ayawaso. Okay. Wɔ yɛ bɛ omligbamɔ nɛɛ, Ayi yɛ amɛteŋ namɔ nyɛ kama nyɛ kɛbashɛ Ayiwaso? Ni ji Ayi Kushi lɛ. Okay. Ayi Kushi ji mɛi ni nyɛ kama nyɛ amɛbashɛ. Ayawaso. Ni amɛbashɛ Soo. Soo. Wɔna gbɛmɛi jɛmɛ akɛ shi Ayawaso. Ayawaso. Okay. Ayawaso. Okay. Shi mɛi kɛɛ akɛ shi Ayawaso. Mɛi kɛɛ Ayiwaso. Nɛkɛ gbɛi mɔ nɛɛ, te nɔ ni ji anɔkwale ni, nɔ ni ji anɔkwale hu lɛ, mɛni mligbamɔ yɔɔ kɛha wɔ kɛ bo nɛ? Oo, bɛ gbɛi, kɛ mɛi pii amɛle gbɛi tsɛmɔ, bɛ gbɛi batsake, bɛ tsɔ gbɛi kroko, kɛ amɛ mli, ɛhɛɛ. Wɔ fɛɛ wɔle akɛ ni Ayi Ewaso. Okay. Ekɛ mi. Ni amɛtsɔ gbɛi tamɔ Ayawaso. Ɛhɛɛ, no ji the difference. Okay, shi gbɛi mɔ ji Ayiwaso. Yoo, ofainɛ, yɛ Asɛrɛ aloo shihilɛ ni Ayi yɛ Ayiwaso lɛ, ni Asɛrɛmɛi yɔɔ jɛmɛ, ofainɛ yɛ shihilɛ mli, no sha mfoniri ko ni okɛtsɔɔ akɛ yɛ Ayiwaso lɛ, wekui enyɔ ni yɛ Ayiwaso. Okay. Wɔ Asɛrɛ, wɔyɛ ntsɛ kpawo, ni ji shia kpawo. Shi shia kpawo lɛ jɛ shia 14. Shi etsa ni efeɔ kpawo. Ni afee shia enyɔ ekome, shia enyɔ ekome, shia enyɔ ekome. Okay. Eko ji afee Lante Djan We kɛ Kpakpatsɛ We shia ekome. Okay. Afee Freetown We kɛ Agbo We shia ekome. Afee Anusa kɛ Amatsɛ We ekome. Afee Klɔna kɛ Awolemɔna ekome, Sɔŋɛna ekome. Afee Oyadu We, ni ji Jɔnɔ kɛ amɛkɛ mɛnɛmɛi, Abetsɛ We. Shia kpaa nɔ amɔ afee lɛ ekome. Hewɔ ni ekome ekome ni afee ahu, ni afee seven. She spent 14 houses. Okay. Mitswa mi shi bɛ shia nɛɛ ni otsɛ ofainɛ fɛɛ amɛyi Ayiwaso. Ayiwaso. Okay. Ofainɛ yɛ Ayiwaso shia nɛɛ, yɛ mligbalamɔ ni okɛha wɔ, ani Asere amɛba amɛkɛ jemawɔŋ ba, aloo amɛnina jemawɔŋ yɛ Ayiwaso? Okay, amɛkɛ jemawɔŋ ba. Ofainɛ, Lante Djan We wɔ ni wɔyɛ lɛ, akɛjɛ Israel tɔŋŋ Gad ni akɛba, Gad ni akɛba. Ekomɛi lɛ wɔbana, ni wɔbato lɛ. Tamɔ Sakumɔ nɛkɛ, ni wɔba Ga, ni wɔkɛbakpe. Tɔle We, ni lɛ hu nakai nɔŋŋ. Shi yɛ Ayiwaso lɛ, ani jemawɔŋ ko, nyɛkɛ jemawɔŋ ko bakpe yɛ Ayiwaso ni Aseremɛi ja nakai jemawɔŋ? Shikpɔŋ fɛɛ shikpɔŋ kɛ ewɔŋ ni yɔɔ jɛi. Okɛ oba shikpɔŋ ko nɔ, obaana akɛ ewɔŋ yɛ jɛmɛ. Be sɛɛ ni wɔŋ obu lɛ, ni lɛ hu ebu eha. Hewɔ, mi nɛkɛ nakai Ayiwaso wɔŋ ni abana jɛmɛ lɛ, ŋkpɔ ko ni mana nakai egbɛi, akɛ nɛkɛ gbɛi yɔɔ. Okay. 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 Yoo, bɛ kɛji ofo lɛ abotare lɛ kɛha wɔ, bɛ agbɛnɛ wɔbaaba sɛi ni akɛye lumɔ yɛ Ayiwaso. Ani Aseremɛi yɛ mli? Okay. Kpɔla akɛ wɔ Gamɛi tsutsu lɛ, wulɔmɛi ji mɛi ni amɛnyiɛɔ wɔhiɛ. Be ni wɔyɔɔ Ayiwaso diɛŋtsɛ, wɔbɛ mɔ maŋtsɛ tsɔ fe Dɔde Akaa kɛ Mampɔŋ Kai ni amɛba, ni amɛbaye wɔ, aloo amɛtsu amɛ onukpai kɛkɛ oo. Shi Ga mɔ ni wɔba, wɔbɔi maŋtsɛyeli. Okay. Mitsɔɔ akɛ shi, obaanyɛ ogba mi kpo ni okɛɛ wɔ akɛ shi, Ayikushi lɛ hu Aseremɛi ni? Ayi Kushi lɛ. Ayi, no ni kɛbashi ni wɔ Ayi. Wɔ Ayi, Ayi Kushi. Ntswa, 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 ntswa. Okay. Okay. Wɔbɛ Ayi Kushi lɛ hu Asere ni. Yoo. Ofainɛ shi, Ayi Kushi lɛ ba ni aba, ekɛ sɛi ba Ayiwaso. Ekɛ sɛi ba, bɛ amɛkɛ sɛi jɛ, ni wɔtsɛmɛi jɛ kɛba. Ni nakai sɛi wɛ, nɔ ni akɛba Ga. Ni ji Kpakpatsɛ We stool, Lante Djan We stool, shi bianɛ amɛtsɛɔ lɛ Frimpong We stool, ni ji Asere stool. Okay. Bianɛ kɛ Jɔshin stool. Okay. Okay. Bianɛ wɔyɛ three black stool. Okay. Shi no mli ni otsila Krampah lɛ, no mli lɛ otsɛ Jɔshi. Okay, Jɔshi lɛ. Amɛkɛ Amotsɛ We bii ni shara. Okay. Amotsɛ We bii, Asere bii ji amɛ. Okay. Shi te nɛɛ mɛi ko ni bii ba kɛ nibii lɛ, ni Jɔshi bii tsi amɛ, ni amɛtee shɔŋŋ. Amotsɛ We bii atsɔ amɛnɔ, ni akɛbla Jɔshi bii kɛbafata Asere mli ekoŋŋ. Hewɔ kɔkɔɔkɔ, Jɔshi bii, Amotsɛ We bii, amɛwo Jɔshi bii agbɛi. Okay. Ni mɛni ba ni Jɔshi bii amɛtee? Okay, sane lɛ pii, shi eko ji ni amɛ betray Okankoi yɛ kpɔŋ nɔ. Hewɔ ni eba nakai hewɔ mlifu ba. Amɛtee, agbɛnɛ eko ji, beni akɛ maŋtsɛ bi ko jɛ Kumasi gbɛ ni eba, ni atsɔse lɛ maŋtsɛyeli lɛ. Kɛkɛ afo ekotia, because wɔsɛi, wɔ Ga sɛi, kɛ afo ekotia, oya sɛi tsuna. Hewɔ afo ekotia, hewɔ ni afo ekotia, kɛkɛ Jɔshi bii ni tee ni amɛbɔ amaniɛ, atsɔ be. Okay, wɔbɛ. Ojumɔ ni ha ni Ayiwaso efitemɔ wa, aloo? Oh, okay. Ni wa ni Jɔshi bii amɛyaje. Amɛyaje ko ko. Oh, okay. Wɔbɛ. Amɛyaje Ayagbe. Adaŋme. Hewɔ bɛ no ha ni amɛtsɔ bii lɛ, amɛyagba amɛkɛba. Okay, ofainɛ. Shi mabi akɛ shi yɛ Ayawaso lumɔyeli kɛ maŋtsɛ ni aye lɛ, no mba shi, mɛɛ sɛi pɔtɛɛ ni akɛye maŋtsɛ yɛ Ayawaso? Obɛ wɔ Asɛrɛ Kotoko sɛi. Okay. No, ni ji Ayi Kushi, ese shi biɛ. Okay. No. Okay. Ofainɛ, bɛ kɛ okwɛ wɔ, wɔkɛ nuumo lɛ, ena sɛɛ bɔ ni ji Nii Kane, ni ji Kaneshie Maŋtsɛ. Nii Ayitey Kane, ni ji Kaneshie Maŋtsɛ. Ji mɔ ni wɔkɛ lɛ naa sanegbaa ni egbala aloo esha mfoniri fɛɛ ni kɛtsɔɔ yɛ blema Ayawaso. Mɔ ni bi shi dani koni agbɛnɛ wɔkɛ eshi kɛba. Ni egbala bi ni saŋŋ, ekɛtsɔɔ shi. Ofainɛ, mabi akɛ shi, beni ayɔɔ Ayawaso no mli lɛ, jemawɔŋ ni ji Gua, Gua, ani eyɛ Ayawaso? Gua koo ni, koo lɛ ji Gua. Okay. Koo lɛ, ji lolo. Ni ji Pokuase interchange lɛ ni afee. Kɛ okwɛ, onu jurɔ, wɔkɛ jɔ, koo lɛ ajwa pii, shi still lɛ fioo yɛ. Okay. Ni ji Gua koo lɛ, wɔŋ, ni mli yɔɔ. Okay. Ni nakai Gua jemawɔŋ yɛ Ayawaso, namɛi dɛŋ akɛbu? Kpakpatsɛ We bii lɛ. Ja nakai. Gua. Okay. Gua. Okay. Dani Kpakpashi mli ni amɛji mli, amɛtsuɔ. Okay. Gua wɔŋ ni. Okay. Shi dani wɔbaashi Ayawaso kwraa, mabi bo akɛ shi yɛ Ayawaso lumɔyeli kɛ shia shia ni otsitsi bɛ, tamɔ Abɛtsɛ We, Agbom, Frimpong, Akramana, Amatsɛ We, Anumsa, George Kpakatsɛ We, Kɔnami bii, Nakija We, Odotsɛ We, Dodo mli lɛ, kɛji eba tamɔ wɔ ŋmɛnɛ asafoatsɛ, jaase kɛ nakai maŋ lumɔyeli lɛ, te no hu ato naa ha tɛŋŋ yɛ dani ayɔɔ Ayawaso? Okay. Mina akɛ, kɛ mikwɛ wɔ Asɛrɛ Akrajɛ fɛɛ, mina akɛ Lante Djan We kwɛ sɛɛ waa, yɛ waa, kwɛ akɛ asafoatsɛmɛi titri ni yɔɔ Ofaŋ, amɛyɔɔ wɔ kpokpaa nɔ fɛɛ, Ashalajaji oo, Abease oo, Sakina oo, Kokotoku oo, wɔkɛ Lante Djan We bii ni ji titri, asafoatsɛmɛi ni amɛdamɔ nakai akoko wa naa. Shi po ni tsɛ maŋtsɛ nakai awo naa ko. Jɛmɛ, up to now. Agbɛnɛ, shia fioo ni ji wɔ Lante Djan We bii ni tsɛ wɔyɔɔ wulɔmɔ titri, though wɔ maŋtsɛ. Over 300 years, wɔ maŋtsɛ, shi ebagbo, nɔ ni ebagbo lɛ, after 100 years, then esa awo esɛɛ mli. Nɔ ni ebagbo lɛ, after 100 years, then awo mɔ ni yɔɔ nɔ bi agbɛnɛ. 100 years. Yes. Wow. Wow. Because ni na to kun ka, eku 100 years ni, wɔwo Lawson, kɛfee Lawson sɛɛ, amɛwo Lante Djan We bii jɛmɛ. Shi amɛwo sɛɛ. Sɛɛkwɛlɔ, no sɛɛkwɛlɔ no wɔ, eye 67 years ni ekɛko sɛɛ. Natsɛ eko 6 years before ni enu. Wow. Wow. Eye 67 years ni ekɛko sɛɛ. Okay. Shi no mli lɛ miba akɛ shi yɛ Ayawaso lɛ ni ayɔɔ jɛmɛ. No mli lɛ mibi akɛ shi, kɛ eba jaase, kɛ asa kɛ eba ji nibii lɛ, akɛ eko ha oku kɛ bɛ ko ma akɛ nyɛbaaye nii, nyɛbaaye nii, nɔ ko nakai bɛ. Nɔ ko nakai bɛ. Okay. Ghana ba ni, abaja nakai nii. Okay. Oyiwaladɔŋŋ waa diɛŋtsɛ. Ofainɛ, akrowa ko ni atsɛɔ lɛ akɛ Amɔmɔle. Kɛ eba lumɔyeli lɛ, nɛkɛ Amɔmɔle nɛɛ, amɛba Asɛrɛ lumɔyeli mli. Amɔmɔle lɛ, amɛbɛ Asɛrɛ mli. Okay. Tsutsu, amɛyɛ Asɛrɛ mli. Shi be ni kɛ nibii wɔ, kɛ amɛtsi amɛ yɛ Asɛrɛ. Ah, okay. Amɛya do Jamestown. Oh, okay, okay. Yoo, ofainɛ, mada bo shi akɛ nɛkɛ wiemɔ nɛɛ no, ofo lɛ abotare kɛha wɔ shi yɛ Ayawaso fitemɔ kɛ ŋshɔnaa baa, mabi nɛkɛ mɛi nɛɛ asaji fioo, kɛji ole nɔ ko wɔbote mli foi, ni ji Ayi Frimpong, Nii Amontia kɛ Nii Blolai, nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ. Obaanyɛ oha wɔ amɛ history fioo. Okay, Ayi Frimpong ni, mɔ ni tsɔɔ akɛ Ayi Kushi ebi, wɔ mɔ ko atsɛɔ lɛ Ayi Tumla. Kɛkɛ ni aba Ga. Ayi Tumla kɛ Ayi Oku Frimpong, amɛnyiɛ Ga yɛ kɛba. Shi ni aba ni Ayi Tumla, ewa Abola. Ni ji tu, ni nɔ otsɔ ni Tumla We. Ayi Tumla, ewa Abola. Ni Ayi Oku Frimpong lɛ ba Frimpong We. Ni nɔ otsɔ lɛ Ayi Frimpong. Because ni wɔya so, wɔtee ta, wɔkɛ atsɛmɛi tee ta, ni wɔfo amɛ Frimpong etso. Okay. Because ni amɛfo Okaŋ We tso lɛ, edɔ waa, wɔta, wɔya ni ta ni wɔshɛ amɛmaŋtsɛ nɔ, wɔfo etso, mɔ ni fo etso ji Ayi. Wɔna wɔle Ayi Oku Frimpong. Okay. Ayi Oku Frimpong. Okay. Wɔna eji ofe tumɔ Frimpong We, Frimpong We. Okay. Wɔbɛ kɛ malu shi lɛ, akɛ nakai, mɛni efee akɛ yɔse ɔ. Akɛ yɔse ɔ. Akɛ shi Ayi Oku Frimpong. Oku Frimpong. Oh, okay, okay. Wɔna atsɛɔ jɛmɛ Frimpong We. Ni agbɛnɛ ni Abola hu bi, atsɛɔ jɛmɛ bianɛ Abola bianɛ, shi jɛmɛ Tumla We. Okay. Ni ji bɛ Ayi Tumla, Tumla tamɔ, Tunte. Tun, lɛ hu enyɔ Tunte, tswa tun lɛ waa. Okay. Odaani tun lɛ, jɛmɛ yɛ, Tumla, Tumla, Tumla jɔ yɛ. Lɛ hu atsɛɔ lɛ Ayi. Ni Ayi, Ayi. Okay. Shi mɛni Tumla, etswa tun waa. Okay. Odaani tun jɛmɛ yɛ. Owa, Ayi Tumla, Tumla, Tumla We. Baada bi, mɛni, nuumo egbele wɔhiŋmɛi. Ejaakɛ nɛkɛ nyɔmɔ ni wɔbi a, ani shi mɛni Tumla, etsɔɔ yɛ ni Tumla ji. Kɛ nɔ ni wɔna, ana, ana, ana. Ofainɛ, Nii Koolai hu. Nii Koolai, ni ji Jɔɔshi. Amɛkɛɔ akɛ, Nii Koolai ni amɛnyɛ kɛba. Nakai amɛkɛɛ. Ni ji yɛ, ni ji Jɔɔshi, Ayawaso, aloo. Ni ji kɛ Ayawaso kɛba. Shi ni wɔba Ga, wɔkɛ amɛ ba. Be wɔ ni amɛshi Ayawaso lɛ, amɛtee nɛkɛ gbɛ, Adaŋgbɛ. Wɔkɛ amɛ bato Ga. Okay. Efee sɛɛ kwraa dani Agbɔtsɛ We bii yagbla kɛba. Okay. Ewɔ kɛ okwɛ Jɔɔshi diɛŋtsɛ, Ga diɛŋtsɛ kpakpa nɔ, amɛbɛ eko pɔtɛɛ ni aba ko, bibii lɛ ji ni wɔshi ko lɛ yɔɔ. Amɛbɛ eko pɔtɛɛ yɛ Ga. Okay. Nɔ ni owieɔ nɛɛ, otaoɔ otsɔɔ akɛ shi bɛ ba ni aba, bɛ Ayi Oku Frimpong. Kɛ Ayi Tumla. Kɛ Ayi Tumla. Ni Amontia lɛ hu. Amontia lɛ gbɛi ni amɛbawo ni amɛbɔi maŋtsɛ yeye ni amɛwo nakai gbɛi. Ni ji Jɔɔshi bii lɛ. Jɔɔshi bii lɛ. Oh, okay, fine. Mabi akɛ shi akɛ abashɛ biɛ nɛɛ 1680. Wɔ nakai 1680 lɛ, jeŋ shihilɛ he ni ababa je biɛ nɛɛ ni ahi, ni abaje shishi ko lɛ. Te ato lumɔ kɛ bɛ to aha tɛŋŋ? Egbɛi ni aba, aha mɔ fɛɛ mɔ bu enaa. Aha mɔ fɛɛ mɔ gbɛgbɛ naa, gbɛ naa ji, obaanyɛ shi kɛji Amatsɛ We. Amatsɛ We, kɛ amɛyɔɔ Asafoatsɛ. Shi ni atee ta ko, Asafoatsɛ ayi, ni atee ni fɛɛ kɛkɛ Akatamanso ta jio lɛ ni eyaye kunim. Onu nakai obɛ abatsɛ lɛ, obɛ akɛ jaasetsɛ baa lɛ. Okay. Ewɔ abatsake amɛ nɛɛ kɛjɛ Asafoatsɛ kɛba jaasetsɛ. Okay. Okay. Nakai Asafoatsɛ ha namɛi? Akɛ Asafoatsɛ, wɔyɛ Asafoatsɛ, wɔyɛ shia fɛɛ shia kɛ Asafoatsɛ. Oh, okay. Because wɔyɛ Asɛrɛ aflaŋaa enumɔ. Apagya, Akɔmfodi, Dum, Lante Djan We aflaŋaa. Okay. Wɔ, nɛkɛ amɛ Asafoatsɛ nɛɛ, amɛdamɔ kɛ Asafoatsɛ Omensu. Amɛ fɛɛ, amɛdamɔ nɛkɛ Asafoatsɛ nɛɛ, nɛkɛ aflaŋaa nɛɛ. Okay. No wɔyɛ Asafoatsɛ Mensah Kalu. Wɔyɛ Asafoatsɛ Lante. Wɔyɛ Asafoatsɛ Omani. Asafoatsɛ Omensu. Ekomɛi, Asafoatsɛ Adama. Okay. Okay. Yes. Shi mabi bo nɛkɛ asafoatsɛ issues nɛɛ, ni wɔya wɔhiɛ. Bianɛ ni ayɔɔ Ayawaso lɛ. Wɔtsɛ ni ji Nii Koo Olai lɛ, mɛɛ gbɛnaa pɔtɛɛ ni lɛ eyɔɔ yɛ Ayawaso? Ayawaso lɛ, anɔkwale, efee, eshɛ be ko lɛ, aha lɛ gbɛnaa ni efee tamɔ agent kɛha Ga Maŋtsɛ, ni Ga Maŋtsɛ bɛ, Joe Awuku Maŋtsɛ, akɛ jɛmɛ, akɛ ekwɛ Ga. Because ni wɔ Asɛrɛ, wɔji ŋtsu lɛ, wɔnyɛŋ wɔkwɛ Ga. Wɔsɛɛ ni wɔkɛ Ga aha mɔ ko. Ni ekwɛ nɔ, koni kɛ efee nɔ ko, wɔnyɛŋ wɔ instruct lɛ. Okay. Wɔ ni Asɛrɛ kɛ Ga Maŋtsɛ ta shi daa afi lɛ, wɔ lɛ agbe wɔ fai. Okay. Ni it's a symbol, ŋtsɔ akɛ bɛ wɔkɛ wala yɛ mɔ. Okay. Ni okɛkwɛ Ga. Okay. Now, mɛi kɛɛ Nii Koo Olai was asafoatsɛ aloo a bodyguard. Mɛɛ anɔkwale yɔɔ? Oh. Amɛ asafoatsɛ yɛ Jɔɔshi. Wɔ ni ji amɛ asafoatsɛ onukpa. Yoo, Nii Koo Olai, tamɔ family head. Shi jeee asafoatsɛ. Okay. Yeah, he was like a head of family. Okay. Otsɛɔ lɛ herdsman. Okay. Okay. Herdsman, HERD, herdsman. Okay. Nakai wɔtsɛɔ mɛi, because no mɛi, wɔyeee maŋtsɛ. Okay. Wɔtsɛɔ amɛ herdsmen. Okay. Okay. Ofainɛ, no mli lɛ ogbala bɔ ni agbala mumɔyeli lɛ. Ofainɛ, ni wɔya. Yoo, wɔbɛ nɛkɛ mɛi nɛɛ ni ji Ayi Okun Filimpong, amɛsɛɛ Ayi Maŋtsɛ. No bɛ Ayi Togba, bɛ tsɔɔ akɛ bɛ Ga Maŋtsɛ sɛɛ lɛ ni ejɔ. Ni Asɛrɛ Maŋtsɛ ejɔ, yes. Yoo, ni ofainɛ, no mli lɛ miibi bo sane akɛ ani Asɛrɛ emli bagbala lo, bɛ nɔ ni otsɔɔ akɛ shi amɛtsɛ obi te ya, yatsɛ onyɛmɛi komɛi kɛba. Ofainɛ koni ogbala kɛ mɛni okɛtsɔɔ. No tsɔɔ akɛ Asɛrɛ be ni abato shi lɛ, no mli Jɔɔshibii bɛ fita he. Okay. Shi ni efee tamɔ wɔ, amɛ Gamɛi ji amɛ. Hewɔ bɛ amɛtsɛ webii ni yatsa amɛ kɛba akɛ wɔmɛi nɔ, wɔnyɛmimɛi ji amɛ, hewɔ amɛba ni amɛbafata wɔhe. Hewɔ amɛtsɛ webii tee amɛgbala Jɔɔshibii kɛba. Shi be ni Jɔɔshibii ba, amɛ Ga, ato Ga momo. Hewɔ amɛkɛ amɛna eko pɔtɛɛ ni amɛbabu shi akɛ bibii ji Jɔɔshi maŋ, bɔ ni ayɔɔ Asɛrɛ, ayɔɔ Filimpong, ayɔɔ Akamaŋtsɛ, ayɔɔ Sɛmpe, ayɔɔ gbɛ, Jɔɔshi bɛ nakai nɔŋŋ. Okay. Amɛbafutu futu mli. Okay. Shi wɔkɛɛ akɛ shi gbɛi ni ji Jɔɔshi lɛ diɛŋtsɛ, ana kɛjɛ nɔ. Thank you. Be ni amɛba ni amɛbɛ eko lɛ, hewɔ he ni akɛha amɛ akɛ nyɛyaa biɛ, eyɛ Jɔɔ mli. Asɛrɛ diɛŋtsɛ, ayi Filimpong, Filimpong lɛ, eyɛ Gɔŋ nɔ, kɛ Agbo fɛɛ yɛ Gɔŋ nɔ. Shi ni amɛyɛ Jɔɔ mli hewɔ ni akɛɛ oo, Asɛrɛ Jɔɔshi, aji no ni ekpɛtɛ amɛyɛ, shi amɛtsɛɔ amɛ Nii Koo Olai Stool. Shi ni amɛyɛ Jɔɔ mli hewɔ ni awo jɛmɛ, awo amɛ Asɛrɛ Jɔɔshi. Okay. Etsɔɔ akɛ otsɛ gbɛi nɔ dani jɛ Jɔɔ. Okay. Fine. No mli lɛ owie akɛ shi atsɛ amɛ kɛba. Hewɔ be ni amɛbaaba, no mli te lumɔyeli yɛ Asɛrɛ eyɔɔ tɛŋŋ, nɛgbɛ ayeɔ maŋtsɛ yɛ? Be ni amɛba, no mli maŋtsɛ aye Filimpong. Okay. Amɛyeee maŋtsɛ. Okay. Yɛ amɛyeɔ herdsman. Okay. Tsɔɔ akɛ be amɛyeɔ weku onukpa. Okay. Hewɔ no nɔŋŋ amɛyeɔ. Okay. Kɛyashi be ni amɛsɔmɔ nɔ lɛ kɛtu bawo ni akɛdo lɛ, esa ni amɛye maŋtsɛ. Okay. Hewɔ mɛɛ be ni amɛkɛ amɛ babote maŋtsɛyeli lɛ mli agbɛnɛ? Maŋtsɛyeli lɛ mli kɛ amɛbawo mli, no mli Acheampong was 72. Yeah. 72 Acheampong ba. Hewɔ fɛɛ akɛ nakai be amli ni nɛkɛ nitsumɔ ba. Because kɛ okwɛ Clark report lɛ, oha akɛ time ni afee tamɔ 79, jio 76, Clark report lɛ ba. That was those time ni ekɛɛ. Okay. All right. Obaakɛɛ akɛ shi obaa-quote nɔ ko yɛ biɛ. Mikwɛ Clark report lɛ, time ni afee nɔ kɛ Clark. Okay. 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 Yoo, bɛ kɛji okwɛ wɔ, wɔkɛ nuumo lɛ na sanegbaa because wɔmiitao wɔna nɔ ni ma yɛ nɔ ni ewieɔ, ejaakɛ shi ehe hiaa waa diɛŋtsɛ. Ejaakɛ shi wɔboɔ biɛ toi, wɔboɔ biɛ toi, ni agbɛnɛ wɔkɛ nɔ ni sa, wɔkɛha, koni nyɛ hu nyɛkɛ nyɛtoi, akɛ hiŋmɛi nyɔmɔ shi toi lɛ ebua mɔ ko wɔna yɛ ni anɔkwale lɛ eka. Hewɔ bɛ yɛ emligba mli ekɛɛ John Shibii lɛ, ni ji John Shibii lɛ, ni afite Ayawaso lɛ, yɛ mligblamɔ mli tsɔɔ akɛ shi amɛfo ni amɛtee Ada, wɔsɛɛ mli, dani atsu amɛtsɛ biɛ ni amɛtsɛ amɛkɛba. Hewɔ bianɛ ni amɛba, no mli lɛ ato lumɔyeli lɛ afee nɔ fɛɛ nɔ emɔ. Shi etsɔɔ wɔ akɛ shi bɛ yɛ political power ni yɛ Akyempɔŋ bianɛ ni akɛ nibii babɔi Asɛrɛ mli bote mli. Yoo, Tsaka, bɛ kɛji ona bɛ obaaya hiɛ, koni wɔbi akɛ shi kɛji ena nɛɛ aba hiɛ shi, obaabi akɛ shi, te kɛji obaaha wɔ the background fioo yɛ Ga Maŋtsɛ yeli mli hu lɛ, kɛ bɔ ni Asɛrɛmɛi amɛba mli, kɛ obaana miishɛɛ. Tamɔ bɔ ni je shi ni mikɛɛ bo akɛ Ayi Tungba kɛ Ayi Frimpong amɛbato Ga shishijee. Ni Ayi Tungba ebɔi maŋtsɛyeli lɛ, kɛ okwɛ Nii Ayitey, kɛkɛ kɛ okwɛ Ga maŋtsɛyeli mli, esa ni kɛ Nii Easter ba. Owa akɛ bɛ, kɛkɛ Nii Adamamɛ, Nii Ayi, amɛye maŋtsɛ aahu. Shi ni amɛfɔ, amɛkɛ Teiko Tsuru bii yafɔ. Ni amɛkɛɛ okay, bɛ amɛtaoɔ amɛye maŋtsɛ ko. Amɛkɛɛ yoo bi baanyɛ eye maŋtsɛ. Agbɛnɛ Tackie Comey, nɔ ni Tackie Comey ni ji Sakumɔ bi yɔɔ maŋtsɛ ji Tackie Comey, ewa Ga kɛlɛ etuntɛ. Ni akɛtee Akatamanso ta. Jɔɔ nɔ ko, nɔ ni eyaye kunim ni eba. Ni kɛ pɛ lɛ hu, aha lɛ maŋtsɛ ko ni eye. Ni ji Tackie Comey. Okay. Yeah. Okay. Nakai nɔŋŋ mɛni Amuyi We lɛ hu ji Sakumɔ, akɛ Sakumɔ wɔ hu tee ta. Okɛ nyɛ Ga nyɛ kɛtee. Amɛ hu ni amɛba. Amɛkɛɛ wɔ hu, wɔyɔɔ, wɔsa ni wɔ Ga Maŋtsɛ ko ni wɔye. Okay. Hewɔ ni nɛkɛ wɔba ni agbɛnɛ ebatsɔ shia ejwɛ. Okay. All right. Wɔkwɛ Asɛrɛ amɛgbɛnaa kɛ amɛhewalɛ ni amɛyɔɔ kɛji eba Ga Maŋtsɛyeli. Yoo, Ga Maŋtsɛyeli lɛ kɛji amɛto, kɛ abawo Ga Maŋtsɛ nɛkɛ ni amɛshia ejwɛ kɛ amɛjaasetsɛ, ena abifao lɛ. Akɛ abifao lɛ babatsɔɔ Asɛrɛbii akɛ ona mɔ ni wɔbawo lɛ. Abaakwɛ lɛ kɛ nɔ ko bɛ lɛ, ekɛ aha amɛ go lɛ akɛ amɛto. Shi kɛ amɛto diɛŋtsɛ ni amɛgbɛnaa, esa ni akɛ Adowa fai abu lɛ. Nɔ ni akɛ Adowa fai baabu lɛ ji, wɔ Ga Maŋ, wɔ Asɛrɛ, wɔ symbol lɛ, aloo wɔ Ga symbol lɛ, eji elephant ni Adowa sɔ nɔ. Ni ji, meaning ji, the elephant represents the Ashanti kingdom, and the antelope represent the Ga. Akɛ wɔfa shi wɔhewalɛ, wɔyɔɔ amɛnɔ. Okay. Because wɔtee ta, ekome, ekome, seven, fɛɛ ko, wɔwin nɔ. Okay. Wɔbɛ tsɔ akɛ bɛ osrɔ kutan, Adowa ni pɛ ni. Tsɔ akɛ bɛ, opɔŋ, odalɛ fɛɛ, kɛ Adowa sɔ onɔ, Adowa egbeee shi. Okay. Ofee bɔ ni wɔfee lɛ ntsɛ, Adowa esɔ nɔ, egbeee shi. Hewɔ ni Ga Maŋtsɛ, wɔ use nakai symbol lɛ. Okay. Wɔkwɛ nɔ ko yɛ biɛ nɛɛ. Otsɛ Asɛrɛ, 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 Asɛrɛ. Ni agbɛnɛ obatsɛ Adowa fai. Asɛrɛ ni ji Asɛrɛ, wɔle akɛ shi elɛ ni eka. Shi kɛji eba latɔ kpaa, kɛ eba kusumfeemɔ, ayɛ he ko krɛdɛɛ ni amɛsa akɛ amɛfeɔ nakai nii. Hewɔ mɛɛ Asɛrɛ ni sa akɛ amɛfee nakai Adowa fai lɛ? Adowa fai lɛ, wɔfeɔ lɛ Denkyira. Ni tsutsu kɛ obaakwɛ, wɔ train ni jɛɔ Ga ni baa Oblogo. Oblogo Lante, eba Oblogo. No mli wɔ Lante yɛ jɛmɛ, Oblogo yɛ. Wɔkɛ atsu kɛjɛ Frimpong We. Akɛ message ba Dantu. Dantu kɛ message ba Oblogo Lante. Oblogo Lante okɛtee Denkyira. Denkyira wɔ Lante tsa we, wɔ Akrowa jɛmɛ. No kɛ atee lɛ, ni abaamɔ adowa, ni abaafee fai, ba akɛba Oblogo Lante, kɛ Oblogo Lante, kɛba Ga. Kɛba wulɔmɔ. Kɛba dani, kɛ afi atsu kusum, dani akpa fai babubu. Wɔ mɛɛ weku pɔtɛɛ ni amɛkɛ fai buɔ Ga Maŋtsɛ? Ni ji wɔ Asɛrɛ sɛi wulɔmɔ. Ni ji wulɔmɔ, sɛi wulɔmɔ, ni kɛ fai buɔ. Mɛɛ, Frimpong We. Frimpong We, amɛyɛ wulɔmɔ. Wɔ sɛi wulɔmɔ nyɛ ni. Okay. Ni lɛ kɔ sɛi. Okay, okay. Now, mabi bo akɛ shi, mɛɛ klɛŋklɛŋ Ga Maŋtsɛ ni abu lɛ adowa fai? Ni mɛni hewɔ ni adowa fai yaba? No tsɔɔ akɛ adowa fai is a symbol of our crown. It's a symbol akɛ, kɛjɛ Tackie kome nɔ, abo yɛ mli nakai nii fɛɛ nɔ. Okay. Akɛ kɛ baaye maŋ, though because maŋtsɛ akɛ maŋ bo. Oh, ni akɛ maŋtsɛ emaŋ bo ɛ. Ni ji onɔ, esa ni nɔtsɛ, eya bo sign ko, aloo nɔ ko akɛ, ni eni nɔ. Ewɔ bɛ every year, obaaba ni mabu bo fai. Kɛ ofee nibii jogbaŋŋ, next year oba fai kɛ bo. Mitsɔɔ akɛ shi bɛ Asɛrɛmɛi amɛ symbol lɛ ji adowa, ni ji kooloo lɛ. Ewɔ amɛfeɔ koni, mitsɔɔ akɛ shi amɛhewalɛ, aloo amɛgbojee lɛ. Oji ni akɛfeɔ fai ni akɛbu maŋtsɛ. Wɔ kɛ obakwɛ King Tackie Teiko Tsuru ni, sɛɛ ni efee ajɛ Frimpong We, sɛi wulɔmɔ lɛ, eyabu lɛ fai. Mitsɔɔ akɛ shi kɛjɛ tsutsu, Frimpong We ji mɛi ni amɛfeɔ nakai nii. Okay, fine. Yɛ Dankyira ni otsɔɔ, ani Asɛrɛmɛi bii hu yɛ jɛmɛ? Oo, amɛjɛ jogbaŋŋ. Frimpong We Akrowa kɛ Lante Tsa We Akrowa, amɛjɛ mli kapituna, kapituna, shikpɔŋ tee loo tee lands alike kɛ sɛɛ, shikpɔŋ Dankyira, shikpɔŋ Lante, Asɛrɛ bii anɔ. Okay, wɔ bɛ amɔ kooloo yɛ jɛmɛ. Jɛmɛ. Okay. Yoo, Abadabi, kɛ okwɛ ŋmɛnɛ nikasemɔ ni wɔkase, Nyɔŋmɔ kɛ wɔ ebote mli waa diɛŋtsɛ. Obianɛ wɔna bɔ ni shikamɔ eyɔɔ eha. Ni agbɛnɛ hu eha ni wɔyɔse nɔ pɔtɛɛ ni abuɔ adowa fai lɛ. Ofainɛ yɛ heshibaa mli, wɔ, naa ni oha ni wɔna bɔ ni Asɛrɛ shikamɔ eyɔɔ eha. Mabi bo, agbɛnɛ wɔmiiba bo diɛŋtsɛ onɔ mli agbɛnɛ. Akpeleke shi abato, wɔna bɔ ni shikamɔ yɔɔ eha. Naa nɛɛ, ŋmɛnɛ oyɔɔ lumɔ yɛ ekoŋŋ. Miye lumɔ yɛ Kaneshie. Yoo. Ofainɛ, Kane lɛ, ni ji Kaneshie lɛ diɛŋtsɛ, te shishi ni? Yoo, Kane lɛ, eji wɔŋgbɛ. Naa Kane. Ni Naa Kane lɛ, nɔ ni atsɛɔ lɛ Kane ji wɔŋ, ekpɛɔ light. Tamɔ kɛ eshɛ gbɛkɛ, ebaanyɛ ekpɛ light gbɛ fɛɛ ni wɔjɔɔ ni otsu. Ewɔ tsutsu lɛ, wɔtsɛmɛi amɛkɛ wɔ, wɔya Kane shishi lɛ, ni wɔshwɛ kɛ amɛna ni Kane kpɛ nɛkɛ. Ejaakɛ Kaneshie lɛ, wɔ Lante Tsa We lɛ, wɔ Akrowa ji biɛ. Okay. Ekomɛi ni matsɔɔ ji, beni obɛtsɛ Lamptey Circle lɛ po, kɛ obakwɛ roundabout lɛ. Before obaafee Lamptey, obɛtsɛ Lamptey, ni ji wɔ tsutsu hero lɛ, etsɛmɛi, amɛshia ni. Roundabout lɛ, amɛshia ji jɛi. Okay. Ni mitsɛmɛi hu, wɔ hu wɔyɛ ema sɛɛ. Okay. Ni wɔmaŋtsɛ Nii Lante Okunka, e-palace aloo ewɔ eji Kaneshie police station, ekɛ lɛ fɛɛ show wall, one house address. Okay. Ni kɛ okpa ko wa ni otsu jɛmɛ, wɔna tsu machine, tsu eye over 100 years. Good. No, agbɛnɛ wɔ Dantu, ni ji Anui Lante lɛ, no mli lɛ, e-farms ji Kaneshie Kingsway. Jɛmɛ fɛɛ Dantu farm, wɔna atsɛɔ jɛmɛ Dantu roundabout lɛ. Okay. Atsɛɔ jɛmɛ Dantu farms. Okay. Agbɛnɛ hu lɛ, beni abaama Ga Maŋtsɛ palace lɛ, no mli ji palace, is a mayor office. Okay. Ni mayor, ni ji CC Dusɛ, emami lɛ Lante Tsa We nɔ. Okay. Ewɔ ni eha gbɛ ni ama nakai mayor shia, okay, CC Dusɛ shia. Okay. Shi kɛ Ga Maŋtsɛ palace. Okay. Ama Nkrumah ma as city council office kɛha CC Dusɛ. Okay. No kɛ okwɛ esɛɛ diɛŋtsɛ, wɔ Lante Tsa We maŋtsɛ palace jɛi. Okay. Ni tsɔɔ akɛ shi, omami maŋ ni otsɔɔ wɔ fɛɛ tsɔɔ akɛ shi Kaneshie ni ji Kaneshie. Lante Djan bi ashikpɔŋ. Wɔ Asɛrɛ bi ashikpɔŋ. Shi wɔ Lante Djan wɔ akrowa ni. Bɛ akrowa ji ayɛ Ofankor, ayɛ Odorkor, ayɛ Dakuma, fɛɛ ayɛ Manu. Gbawe, kpakpa tso bi yɔɔ jɛi. Okay. Odorkor, Asɛrɛ Fekpɔŋ we bi yɔɔ jɛi. Wɛ Pokuase, wɛ fɛɛ ko kɛ mɛi ni yɔɔ shi fɛlɔ ni yɔɔ jɛi. Okay. Now, kɛ oba Kaneshie. Now, otsɔɔ wɔ akɛ jemawɔŋ ni. Now, Kaneshie akɛ Lante Djan we bi akrowa ni, bɔ ni ogbala mli. Wekui enyiɛ ni feɔ Kaneshie? Weku lɛ, Lante Djan we weku pɛ wɔ ato biɛ. Ewɔ biɛ wɔ nu, wɔkɛ mɔ ko mɔ ko. Ebato biɛ wɔyɔɔ biɛ, mɔ ko fata wɔ. Okay. Lante Djan we bii wɔyɔɔ biɛ. Okay. Dani ni 1939 ni Kokodu lɛ shi lɛ, ni tsuji kumɔ yɛ Ga, bɛ Gold Coast governor, bɛ Asɛrɛ bii aha shikpɔŋ, ni akɛma muji aha mi. Okay. No mli Asɛrɛ maŋtsɛ, efee tamɔ yoo bi. Ewɔ ni yoo bi lɛ, eleee shikpɔŋ ni ebaaha. Ewɔ etsi ebɛkɛ Nii Lante Okonkah. Nii Lante Okonkah lɛ, mɔ shi ni awo Asɛrɛ Ayitey lɛ. Ekɛɛ oo, bɛ, maha bo miakrowa ekome, ni ji Kaneshie, koni akɛfee estate lɛ. Ewɔ, nɛkɛ nɔ ekɛ Kaneshie ha, no ji nɔ, ni ji acquisition. Ewɔ, beni aha diɛŋtsɛ. Jɔshibii lɛ ba ni aba, ni akɛɛ abaaha compensation. Ni mamu. Okay. Jɔshibii ba, ni aba claim, amɛ assure amɛ. Okay. Ofainɛ, manyɛ ni makane. Ofainɛ makane koni wɔnu shishi jogbaŋŋ. Ekɛɛ, this is certificate of authentication, and to all whom this present shall come, greetings. Ellen Afi Gedaku, Mrs. Head, Archives Division, Grade, okay, of the PRAAD, do hereby certify that the annexed copy of reproduction or each of the specified number of annexed copies or reproduction of each document listed below, which is preserved in the above archives, is true copied. Extract from Land Court Judgment, Book Volume 2, in the matter of the housing scheme acquisition of land, into bracket, Ordinance 1945. Judgment in the matter of land acquired for the service of the Gold Coast Colony and Ashanti situate at Kaneshie, Accra, and required for housing scheme extension. Extension. Okay, SGT 2/6/27. Okay. Okay. Ni mli fɛɛ, okay, acquisition naa. Okay. Ni fɛɛ, okay, atsɛ mɛi ni kɛ onu, oyɛ shikpɔŋ yɛ biɛ, obaanu obaye compensation. Okay. Ofainɛ, anakwɛ biɛ nɛɛ. Aloo biɛ nɛɛ. Aloo enɛ fata he. Mɛi ni amɛ claim compensation. Okay. Mama Michi eba. Okay. Bala Wangara eba. Okay. Mango Kane eba. Okay. Mumuni Taylor. Okay. Sarah Aku Akoe. Okay. Madam nɛɛ fɛɛ, amɛ fɛɛ amɛba. Amɛba, ni amɛba claim compensation. Amakwɛ yɛ ni otsɔɔ akɛ shi amɛba ni amɛ claim. Ofainɛ, enɛ lɛ hu. Enɛ is judgment ko between Nii Akrama II kɛ Kotey Robinson. Okay. Mɛi Kotey Robinson lɛ ji Jɔshibii a head. Okay. Ni, okay, wɔtee court. Ni, okay, ni wɔya ni Ghana Law Report. But up to now, akɛkase nii yɛ Legon Law School. Yeah. Miitao makwɛ akɛ shi mana yɛ ni okɛɛ Jɔshibii eba. Ni amɛbaasumɔ akɛ shi amɛba claim. Amɛba claim, okay. Nyɛ lɛ, ebɛ biɛ nɔ. Okay. Nyɛ lɛ, mama ji ma. Yoo. Biɛ mli ni wɔkpɛ nibii. Okay. Yoo, tsɛmɛi kɛ abadabi kɛji okwɛ wɔkɛ Nii Kane na sane gba, ni bote, ni ekɛ wɔ bote nibii, ni gba nibii, ni kɛ tsɔɔ wɔ. Shi ni dani obaaba jɛmɛ, wɔkwɛ Kane lɛ, okɛɛ mɛi jemawɔŋ ni, ni ehɔ Latɛ Tawɛ bii lɛ ashi. Amɛ wɔ, makɛɛ akɛ shi, amɛ jemawɔŋ ni. Yoo, ofainɛ, nɛkɛ kane nɛɛ, namɛi ni Latɛ Tawɛ bii lɛ to kɛha, mɛɛ weku amɛto kɛha? Okay, wɔ nɛkɛ wɔŋ nɛɛ, jeee wɔŋ ni wɔkɛba. Shi ni wɔbato maŋ, wɔna akɛ wɔŋ yɛ biɛ. Okay. Wɔ esa ni aja lɛ. Wɔ ni bɛ to Latɛ Tawɛ bii lɛ, wɔ ni yɛ, wɔfeɔ. Ni wɔkɛ la kɛ nibii, wɔ ni na, wɔna la kɛ nibii lɛ, wɔbɛ akɛ wɔ mɛi kpaa dɛŋ, ni amɛ ni ji wɔ Frimpong We bii lɛ, koni amɛkwɛ nakai wɔ. Okay. Wɔ sane. Okay. Okay. Now, wɔbashɛ Kaneshie. Okay. Kaneshie lɛ, kɛji obaagba gbɛ kpatsɔ ni obaanu shishi lɛ, Anai, Boka, like, Koyi, aloo kɛ ŋkpɛgbɛ. Amɛkɛ namɛi ni jeɔ musu? Okay. Kɛ ŋkɛ nyɛ nu Koyi gbɛ, bɛ wɔkɛ Ga Gbese Kɔle ni shɔŋ musu. Okay. Ni ji bɛ a few meters to Odɔ. Okay. Ɛhɛɛ, no ji wɔ boundary. Okay. Ni ji ŋshɔnaa gbɛ. Dabi, ŋshɔnaa gbɛ. Kɛ wɔkwɛ wɔnine jurɔ, bɛ wɔkɛ Abossey Okai. Okay. Bii shɔ boundary. Okay. Kɛ wɔkwɛ wɔbɛkwɛ, wɔkɛ Maŋtsɛ Accra shɔ boundary. Okay. Ni kɛ wɔkwɛ wɔsɛɛ Koyi gbɛ, wɔkɛ Bubuashie. Okay. Ni shɔ boundary. Okay. Good. Oyiwaladɔŋŋ. Now, wɔba kane lɛ, klɛŋklɛŋ maŋtsɛ ni ato. Yoo, ni tsutsu lɛ, tamɔ bɔ ni yɔɔ lɛ, herdsmen ayɔɔ. No mli headman ni yɔɔ biɛ, Lante Djan We nɔ. Okay. Tatsɛ. Onu ji Nii Lante Okonkwo Nyimi. Ni Gold Coast bii bakɔ Kaneshie ni akɛ mamɔ estate lɛ. Wɔbɛ nɔ ko ni amɛkɛ compensate wɔ, aloo amɛkɛda wɔ shi ji amɛma Asere Palace yɛ biɛ. Okay. Ni ji nɔ, no mli wɔta nɛɛ. Ni wɔta nɛɛ, enɛ ama blɔfomɛi ma. Okay. Amɛkɛha Aseremɛi. Okay. Koni wɔ maŋtsɛ, ekɛ biɛ afee a residence. Jeee palace ko, a residence. Okay. Okay, no ni Asere maŋtsɛ yɔɔ biɛ as a residence, wɔbɛ ashɛŋ lɛ koni ekwɛ biɛ. Okay. Ehewɔ awo maŋtsɛ biɛ. Kɛjɛ bɔ ade awo maŋtsɛ biɛ. Okay. Herdsman, ni kɔ biɛ ni ji weku nukpa. Okay. Ni Lante Djan We weku nukpa lɛ kɔ biɛ. Shi nibii tsakeɔ, nibii tsakeɔ, nibii tsakeɔ. Yeah. Ehewɔ, bɛ bala kɛ bɛ, bɔ ni nibii tsake ni maŋ eda mɛi eba maŋ mli, akɛ ablema eba kua wɔ. Ehewɔ, mɛi eba maŋ mli, mɛi fa ehewɔ, nitsumɔ eba da. Ogo bɛ Asere bɔlɔ kutu akɛ bɛ, esa ni ana maŋtsɛ biɛ mɔ. Kutu ko ni awo. Okay. Ehewɔ bɛ, mi ji maŋtsɛ klɛŋklɛŋ ni awo yɛ Kaneshie. Okay. Ofainɛ, mɛɛ be ni ato bo, afi? Yoo, ato mi 2015. 2015. Wɔ, mi 6 year ni yɔɔ. Okay. Ŋtsɔɔ akɛ shi, taakɛ ni wɔle, kɛji ato maŋtsɛ, esa ni ena ewɔŋtsɛ. Tamɔ asafoatsɛ, kɛ asafoatsɛ, ni bo ofainɛ, oyɛ eko nakai. Ni amɛfɛɛ amɛwo Asere. Amɛwo Asere. Yoo. Ofainɛ yɛ heshibaa mli. Maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ akɛni eyɛ sɛi, ani aha bo sɛi? No mli lɛ, sɛi yɛ biɛ moŋ ji wɔ Kane sɛi, yɛ biɛ moŋ. Good. Ofainɛ, Kane ni ji Kane lɛ, akɛ ato bo maŋtsɛ, ani otsuɔ eyi nii? Ojogbaŋŋ, daa afi lɛ, mitsuɔ eyi nii. Ekɛ nɛkɛ feɔ ekusum aloo ekɛfeɔ ekusum ji Easter be amli. Ni ekɛ Easter bakpeɔ. No kɛ wɔ start otsi lɛ, wɔ start wɔnaagbee lɛ ni ji Good Friday. Wɔ bɔ fɛɛ bɔ ni eba, calendar baaya hu. Good Friday lɛ, no ji wɔ Kane sɛi, okpono kpamɔ. Wɔjɔɔ shi a week before Good Friday. No kɛ wɔye, wɔfee kusum lɛ, the Good Friday lɛ, naagbee lɛ, the wɔkpa okpono. Okay. Ofainɛ, wɔnu saji pii. Shi ŋmɛnɛ ni wɔle shɔ nɔ, wɔbaabi bo. Akɛ no mli lɛ ni jemawɔŋ yɔɔ nɛɛ, dani abaama market lɛ, anaaa lɛ easy. Ofainɛ, no shafo ni fee kɛ, ablɛ te ba lɛ tɛ dani anyɛ ama market nɛɛ. Makɛɛ, Adibu Adiwula. Kɛ shikpɔŋtsɛ yɛ, no afee nɔ ko, obiɔ lɛ gbɛ. Nakai. Kulɛ eni amɛyɛ fa kwraa ni lɛ hu ebakã ni ejɔɔ kwraa. Hewɔ ni abaama jɛi, bɛ esa ni afee kusum ni ato lɛ taflatsɛ. Ni atsi lɛ kɛba. Ni afee nɔ ko fɛɛ nɔ lɛ ni ana akɛ obi eji ni wɔ hu wɔfee lɛ hewɔ. Hewɔ atsi lɛ kɛba. No kɛ otee Kaneshie market mli yɛ sɛɛgbɛ. Obaakɛɛ afee nɔ ko fɛɛ nɔ lɛ. Okay. Ojɛmɛ daa afi wɔfeɔ kusum lɛ. Okay. Ni amɛ hu amɛle, bebeebe kɛ ena miishɛɛ, eyawo amɛ gbeyei. Ona akɛ naa lɛ, naa lɛ, naa onufu lɛ, naa lɛ, naa wɔ bebeebe. Ekɛ atsɛ wɔ bɛ, wɔbaye pai bɛ etee. Okay. Alright. Ofainɛ, no mli owie about, eshɛ sɛɛ jɛmɛ nɔ akpɔ nɔ ko adɛŋ, kɔ mɛni klɛŋklɛŋ. Owie about estate kɛ government acquiring the land. Yes. Ofainɛ, mɛɛ weku pɔtɛɛ ni government kɛ amɛ ta shi, ni mɛɛ year ni akɛ nɛkɛ shikpɔŋ nɛɛ ha government? Akɛ shikpɔŋ nɛɛ ha government 1940. 1940. 41. 1941. Okay. Shi ni abaafee extension, in fact, 1945, kɛ okwɛ nii ni okane right now. So we were 1945 ordinance. Yeah. Yeah. Tsɔɔ akɛ 1939 ni wɔ earthquake lɛ eba yɛ. Happen. It happened. Okay. Yeah, Ga kpokpaa mli. Okay. Shi ni akɛ shikpɔŋ ha mli ni aba sign 1945, a sign. Okay. Wɔ ni amamɔ nɛɛ atsa. Asɛɛ nibii wɔ first atsatsa yɛ ha wɔ. Nɔ ko bakwɛ, tables kɛ hammers, lanterns, amates. Sɔŋŋ, sɔŋŋ ni yɔɔ. Okay. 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 Shi since ni government eba acquire land nɛɛ kɛbashi ŋmɛnɛ shi ni wɔta nɛɛ, ani Asɛrɛmɛi ena he sɛɛ? Yoo, wɔtsɛmɛi, nɔ ni amɛfee ji, amɛkɛ shikpɔŋ ha shwaa. Okay. Wɔ sɛɛnamɔ ni wɔna ji, shia jɛ ni ajaja aha wɔ biɛ, no ji nɔ ni wɔna he sɛɛ. Okay. Shi moŋ, compensations komɛi ni esa ni wɔtsɛmɛi kwɛ amɛhe. Ni amɛheko. No ji nɔ ni bianɛ wɔ mɛi ni wɔba, wɔkwɛ gbɛjianɔ ko ni wɔja ni wɔshɛ ni kɛ compensation mli. Okay. Koni wɔkwɛ wɔsɛɛ sane. Okay. Alright. Oyiwaladɔŋŋ kɛ nɛɛ. Ofainɛ, market lɛ hu, akɛ kane lɛ egbɛi ni kã nɔ, mɛni sɛɛnamɔ ni ana? Yeah. Okay. Ni efee tamɔ ni amɛle akɛ wɔji nɔtsɛmɛi wɔ. Daa afi kɛ wɔbaaye nɛkɛ sɛi yɛlɛ aloo kane yɛlɛ, amɛwaa wɔ. Okay. Kɛ nibii ni akɛfeɔ kɛ shika. Ni lɛ amɛbɔ mɔdɛŋ ni daa afi lɛ, amɛkɛba. Okay. Kɛ eshɛ wɔ Hɔmɔwɔ lɛ ŋwɛi, wɔŋma amɛ wolo. Ni amɛbajɔɔ wɔ nibii ni akɛfee wɔ nii. Okay. Wɔsɛɛ amɛle akɛ wɔji shikpɔŋ. Okay. Akɛ shikpɔŋtsɛmɛi. Okay. Shi ofainɛ, market lɛ shi ni ema nɛɛ. Ani obaanyɛ nɔ, okɛɛ wɔ akɛ shi Asɛrɛmɛi pii yɛ mli ni, kɛji Asɛrɛmɛi ko ba ni ekɛɛ etaoɔ eko ni ebaatsu lɛ, kɛji okɛ lɛ tee nɔ amɛbaaha lɛ he ko. Ojogbaŋŋ, ojogbaŋŋ, ojogbaŋŋ. Asɛrɛ, amɛ market onukpa lɛ jɛ Asɛrɛ mli. Oh, okay. Yeah, manyɛ Korowa. Ni ji wɔ asafoatsɛ Akushe. Otsa ni Akushe. Ebiyoo. Okay. Ji market woman queen mother right now. Oh, okay, okay. Wɔ, mɛni mɔ yɔɔ kɛha Ga-Dangme bii ni ale nɔ, amɛtaoɔ ni amɛbahu nii yɛ nɛkɛ market nɛɛ, shi ekolɛ ni amɛbɛ nyɔŋ ko kamɔ. Okay, kɛ amɛtaoɔ ni amɛba lɛ, kɛ amɛbana wɔ, wɔbaana manyɛ Korowa, koni ewa amɛ, koni amɛna, koni amɛhu nii. Okay. Ofainɛ, dani wɔbaŋɔ he, ona gbɛ sane nɛɛ, wɔbaŋɔ he. Ofainɛ, kɛ fɛɛ wɔna akɛ shi akɛ Kaneshie, ayɛ maŋtsɛmɛi nɔ, ayɛ maŋtsɛmɛi nɔ, ayɛ maŋtsɛmɛi nɔ. Yɛ omligbalamɔ mli, kɛ nibii ni ogbala, mɛni oyɔɔ kɛha, ani mɔ ko kɛ bo miipele biɛ nɛɛ? Yoo, osane yakpa, klɛŋklɛŋ ni ato mi nɔ ni. Fɛɛ nɔ otsi nyɔɔŋ ni aba serve wɔ. Akɛ abaaye sane yɛ traditional council. Because gbɛ ko bɛ ni wɔwo Kaneshie maŋtsɛ, ejaakɛ ato Kaneshie maŋtsɛ momo. Ni efee wɔhiɛ yaa. Akɛ biɛ ni ayɔɔ kɛ nibii lɛ, wɔle bo lɛ akɛ ato kɛ shi maŋtsɛ. Because kɛ ato kɛ maŋtsɛ nɛɛ, kɛ kusum ni yɔɔ, nitsumɔ kɛ nibii fɛɛ, shi lɛ baafee. No hewɔ kɛ ato kɛ shi maŋtsɛ ni efee nɛkɛ kusum lɛ, maŋtsɛ yeli lɛ, tswa kɛ bɛ ji lɛ yɔɔ maŋtsɛ. Mɔ mɛɛ kusum nɛkɛ? Kusum ji mamɛi. Mamɛi. Kɛji tamɔ ashwane yɛ Ga akrowa fɛɛ, the last nishwamɔ, wɔshwa yɛ wɔ gɔŋ yɛ biɛ nɛɛ nɔ. Kɛkɛ ni wɔkɔ maŋtsɛ gɔŋ mli. Okay. No, wɔshwa nii yɛ jɛmɛ. Wɔ Asɛrɛmɛi, wɔshwa nii yɛ jɛmɛ. Wɔshwa wɔ Bubuashi. Ni wɔkɛ mu wɔ afi yɛ naa. Wɔkɛ wɔshwa nakai nii yɛ biɛ kɛ Bubuashi. Wɔ gɔŋ. Tswa kɛ bɛ, jeee Kaneshie yeli oyɔɔ. Okay. Jeee maŋtsɛ oyɔɔ Kaneshie. Ebɛ kɛ otsu nii wɔnaa. Ni market association, amɛle bo lɛ. Wɔle, oyɛ shi moŋ, wɔna wɔle akɛ eya gazette. Ni ji namɔ? Ni ji Nicholas Ashi. Shi etsɛɔ lɛ Nii Kwei Ashale. Ni anɔkwale, abi wɔ jaasetsɛ akɛ, te fɛɛ tɛŋŋ ni eba, eya gazette lɛ. Ekɛɛ anɔkwale, nɛkɛ owula nɛɛ ebana lɛ. Bɔ ni eyɔɔ Traditional Council lɛ, lɛ ni amɛkɛɛ ni tɛ lɛ. Akɛ oo, akɛ mɔ ko tɔ eye Kaneshie maŋtsɛ oo, akɛ oo dabi. Shi Kaneshie maŋtsɛ, jeee Jɔshibii ashikpɔŋ ji Kaneshie. Hewɔ amɛnyɛɛɛ amɛye maŋtsɛ biɛ. Hewɔ e resist from endorsing his nii lɛ. Shi wɔle bɔ ni fee ni etsɔ sɛɛ ni ebɔ mɔdɛŋ ni eya gazette. Okay. No jɛmɛ wɔkɛ Kumasi National House of Chiefs egba wɔnaa waa. Okay. Akɛ to nɔ kɛ ni wɔtɔ wɔfee search. Wɔfee search biɛ. Akɛ nana amɛ sign. Ni head of family sign amɛ wɔna eto kpakpa. Wɔtee Dodowa lɛ hu nakai nɔŋŋ, wɔtee wɔfee search. Nakai nɔŋŋ, amɛkɛɛ ebɛ documents ko yɛ jɛi. Etswa kɛ bɛ, enii ni eya gazette bɛ, amɛtsɔ backdoor ni wɔna. Alright, alright. Yoo, Abadabi, ŋmɛnɛ, kɛji okwɛ nuumo lɛ, esa waa diɛŋtsɛ, ekɛ wɔ bote nibii amli saŋŋ, ni eha wɔna akɛ shi ni eta, jeee gbɔmɔ fio ji lɛ kɛkɛ. Shi kɛ eba Asɛrɛ wiemɔ saji hu lɛ, ele. Tswa kɛ yɛ ni wɔkɛ lɛ jɛ, kɛ biɛ ni ekɛ wɔ baashɛ, ona akɛ shi ele nibii amli ojogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Aye fɛɛ, ŋmɛnɛ ji wɔ klɛŋklɛŋ gbi. Egbala akɛ kɛji oye maŋtsɛ yɛ he ko lɛ, jemawɔŋ ni yɔɔ jɛmɛ otsuɔ enii, ni lɛ etsu enii, ni lɛ hu maŋtsɛyeli lɛ lɛ hu aye odase kɛha lɛ. Mabi lɛ akɛ kɛ eyɛ nɔ ko ni ebaawie ni ekɛ mɔ naa kɛha wɔ, kɛkɛ wɔkɛ ŋmɛnɛ sanegbaa eba naagbee. Okay, mibɛ nɔ ko tsɔɔ kɛha nyɛmɔ shi, mitao mawo ŋaa ko. Akɛ, bɔ ni ntintin kɛ maŋtsɛmɛi enyɔ yɛ biɛ, maŋtsɛmɛi enyɔ yɛ biɛ, maŋtsɛmɛi enyɔ yɛ biɛ nɛɛ. Mikpa fai fioo akɛ, kɛ lɛɛlɛŋ National House of Chiefs, kɛ amɛbaa gazette mɔ ko lɛ, kulɛ bɔ ni kɛ obaa register oshikpɔŋ aloo oshia ni a publish oo, ni mina akɛ lɛɛlɛŋ shikpɔŋ mɛni ji lɛ nɔ ni abaaya ni ayasa naa. Ni oya kɛkɛ nakai nɔŋŋ maŋtsɛ, kɛji abaa gazette bo lɛ, esa ni a publish akɛ oo, shikpɔŋ nɛɛ maŋtsɛ nɛɛ ji, kɛ ji maŋtsɛ lɛ, abaa aba gazette lɛ, no kɛ lɛɛlɛŋ jeee lɛ ni, anyɛɔ ayasaa naa. Ekɛ eye emuu. Shi kɛ afee nakai ni atsɔ backdoor ni bɛ a gazette mɔ ko, bɛ agbɛ etsɔ be ni aya court, aya biɛ, aya biɛ, aya biɛ, eyɛ naagba fioo. Oo, mikɛ to nyanyina mli. Akɛ akwɛ ni nɛkɛ nii nɛɛ, awo National House of Chiefs amɛtoi nɔ. Kɛ baa gazette mɔ ko lɛ, a publish. Koni anɔkwale aba. Because egba maŋ naa waa. Because Ga Maŋtsɛ sane hu akɛ mɔ ko, a gazette mɔ ko. Bianɛ akɛ mɔ jeee lɛ. No, a gazette mɔ ko. Nii fɛɛ egba Ga naa. Egba Ga naa. Wɔsɛɛ akwɛ jɛmɛ jogbaŋŋ. Yoo. Abadabi, wɔmiida wɔtsɛ shi jogbaŋŋ, miitao akɛ shi egbɛi ji Nii Ayitey Kane, klɛŋklɛŋ mɔ ni ji Kaneshie Maŋtsɛ. Yɛ emligbalamɔ mli, eha ni wɔle akɛ shi Kaneshie ni ji Kaneshie jemawɔŋ ni, ni eyɛ Lante Dzomebii lɛ adɛŋ. Domin lɛ, weku nukpa nɔ ni ayɔɔ yɛ biɛ, ni Lante Dzomebii ji mɛi ni amɛjieɔ Shi yɛ hiŋmɛi gbelemɔ mli hewɔ, ni abala akɛ esa akɛ ato maŋtsɛ ni kwɛ maŋ, ni ji lɛ, ni ji Nii Ayitey Kane the first. Lɛ etsuɔ Kane jemawɔŋ nii daa afi. Ni otsɔɔ akɛ shi lɛ ji Kaneshie maŋtsɛ. Ni Kaneshie maŋtsɛ lɛ hu wɔkpla zɔɔ lɛ akɛ ji Kaneshie maŋtsɛ. Egbɛi mli saŋŋ ekɛtsɔɔ wɔ. Bɔ ni ji wɔbaashiɛ sane kpakpa koni nyɛnu lɛ. Wɔda nyɛ fɛɛ nyɛshi akɛ shi nyɛbo wɔ toi. Shidaa afee nyɛnɔ ni ofainɛ oyiwaladɔŋŋ. Yoo. Wɔna sane kpakpa. Wɔbaajɔɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Yoo, Abadabi, biɛ nɔ wɔkɛbaawa. Etswa, omanye aba wɔ fɛɛ.